Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar itu di perbadia, na tuma palangit dohot tanaon. Amen. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alai namian rodi saling lilingna do namang ulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami di sondi ari na pinarbadian mi, say buhay ma pinggol nami, dohot roha nami, asa marlas ni roha hami manangion hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan roha nami, asa pos roha nami martangyang tuho, urupi mahami, asa huparasyang hami aka ari-ari ningolunami na podoki. Say pamasuk mahami tuhangoluan saliling nililingna. Pujion nami maho disi maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Marede buku ede nomor 647. Tangion hamuma patit ni debata di minggu parjolo dung tritatis ima patik paduahon dohot lapatanna patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumbamanmu manang ahana di banua gijang dohot da di banua tongaon rodi di bagasan aek nga dituru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang si oloan. Dia do lapatan nii, oddo, ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsobat tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido haluaon siani, jala dang jadi oluan, begu manang ulpahan ni hadatuon, dang jadi pos rohani ugasan, komitan ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hobar tupate mi. Amen. Marede mahita buku edde nomor 20 ayat 1 sahatu 2. Oh
Satapotima dosata tu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Na pengudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya sima roham mida sadok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan si pangulu kami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata Tuhan sisani dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana na sotumadda dosa di bahid debata. Asa gabi hati gora ni debata hita marhite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabigema kor sian ina Nasaret.
Marede mahita sia buku edde nomor 171 ayat sada. Kangion hamuma hatani debata turpu epistel di Mingguna Parjolo dung tritatis ima natar surat di Pesalmen 100 ayat sada do satuonom sidungi muse mangyuk mamuse tu ayat 10 sahatu sapulalu margati soring mahita siahami mana Parjolo ale Jahoba disulukiti jala ditadahodo ahu. Sai diboto hodo manang na hundul manana jongjong ahu garisia nadao diatusi hodo pikiraku. Manang mardalan-dalan manang modom ahu disege hodo ahu jalatakasdo diboto ho akka dalaku sudena. Aidang adong nanggo sada hata di atas dilaku tongondo ale Jahoba diboto hodo sudenai. Tole siap pudi, tole siap jolo, dihaliangi hodo ahu, jada linggomi tanganmu do ahu. Tung masuruk kudo parbinotoan si songoni di ahu, matim bodo, dang hadong dongaku. Ai hodo napun manopa akka piaku, ditonun hodo ahu di bagasan bortian ni dainang. Mandok maulia tema ahu tuho alani surung ni pambainaku di ahu. Nasumurung doaka jadi-jadianmu jalatakas situ tudoi di tanda rohaku. Datung boni holi-holiku di jolom, uju natar jadi ahu di sihabunian, uju natar sirat ahu di dalan laut. Di hurungan manuk ahu nunga diida akamatam jalan nunga tar surat tumpang stuham sasudenai nunga binuhul hian aka ari-ariku uju soadong dope nanggo sada. Dibaheni masayarga situtudo aka pikiran muna diahu ale di bataku jala masai torokdo bilanganna. Tung suran naeng rajumaku tumorop dona sida sian horsik molongot ahu tong dope ahu di lambung mi. Rak mahita diarina perpudi. Ido sahatna martua do akka na tumangion hatani debata jala no piapsa. Amen. Amen. Lausta bigema kor inahanna. Diruti manon ina para rekamis.
hati dakon maha porsiaut tai, songon hanya dia tidakon idongata saha porsiaun di sadok portibion, rakma hita mandok. Au porsea ide bata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya di perbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhatan na tumanawan na bernit, di pakuhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanua toru dong ditanom, na mulak mangolo di ari patoluhon, na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa ima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea, ito di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do dihasesani dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tapi gema korsian ama Immanuel.
Salam amanginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Titing di mingguta sadarion ima minggu dung Trinitatis. Topik mingguta debatado napuna hagogoot. Titing namaragam. Parjolo ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tu sude ruasni huriata namandohoti parmingguan sadarion. Jala aka tamuenami nasadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejon hupasat hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite parminggota sadarion. Paduahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripion. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh turuas nama ulang tahun di tanggal 27 Mei sahat 2 Juni 2024. Saya dilehon debatama gajang ni umur hahi pason dohot aka lasni roha. Hatani debata tu nama ulang tahun ima Filipi 4 ayat 4. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani hulahi kami mandok marlas ni roha mahamu. Akagoar nama ulang tahun hatu tubuh dohot hot ripe boima tajaha di impokus krejata. Nomor tolu masa magang calon pendeta. Marujung masa magang ni amang pendeta calon pendeta Yosia Asih Simajuntak. Awal Juni 2024 on. Molia tema di Pakobasion Nasida Patupotado Marpelean Tujolo Pelean 2B Songon Dalata Mandok Moliate di Pakobasion Nasida selama magang di Huriata. Tatengnya konma Nasida asa sukses mengikuti ujian LPP. Paupaton titing na naing marbagas. Titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma pangoli El Prino Simangunsong. Anak ni amata jantar Simangunsong. Tubuh ni inata Mariance Boru Lubis Sian Huta Parsoburan. Huria HKBP Batu Nabolon Resort Letare Lumbanrau Distrik Opat Toba. Dohot Oroana Welmi Yanti Boru Merbun AM Cap Boruni Amata Marihat
Marbun, Tubuni Inata M Boru Manalu Nahinan, Sian Huta Jalan Saitungtung Baru, Wek Nasaret, Huria, HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Distrik 10, Medan Aceh. Manjalo pamasu-masuon di hari Rabu tanggal 5 Juni 2024 di Gereja HKBP Batu Nabolon, Resort Letare, Lumban Rau, Distrik Opat, Toba. Palimahon, pemesanan buku. Dihita ruas nanaing memesan buku si jahaon semester Juli sahat Desember. Boyma tapesan tu sintua wektabe adong pe harga buku tertera di wartata. Napaonopon papungu pelean. Naparjolo sadarion papungu pelean tu jolo dohita 2A 2B dohita tu haporluan ni pusat dohot paborhaton calon pendeta magang. Paduahon hari Minggu tanggal sia Juni 2024 nanaing roh papungu pelean tu jolo dohita 2A 2B tu haporluan ni pusat dohot sentral. Sentralisasi. Papituhon Dewan Koinonia. Seksi sekolah minggu epanglisasi kur. Di Parmingguan Sadiarion tanggal 2 Juni 2024 di Minggu pukul 8 dung sidung kebaktian di Patupa Iana Kota do sekolah minggu dohot guru-guru sekolah minggu epanglisasi kur lau papunguhon dana tu haporluan kegiatan pembinaan guru-guru sekolah minggu di HKBP Parapat tanggal 14 sahat 16 Juni 2024. Ria Mahita ruas manupaki di rencana guru-guru sekolah minggu ni Huriata. Hasil empanglisasi kor dakdanak sekolah minggu dohot guru sekolah minggu tanggal 26 Mei 2024 minggu siang terkumpul Rp1.500.000. Paduahon seksi lansia. Pinabotohon tusude ruasni lansia nungabe tajalo undangan sian sintua wektabe Riama hita mandohoti partangyangan lansia di hari Senin dung sidung titingon pinasahat matu pengurus lansia lau mandok hata. Nomor 8 dohot nomor sia boy mata jaha di impokus gerejata. Nomor 10, kegiatan pesta Huria dalam rangka ulang tahun Huria ke-65 dan jubileum 125 tahun sending HKBP. Di Patupa panitia pesta Huria do kegiatan dalam rangka pesta ulang tahun gereja ke-65 dohot pesta sending HKBP Huriata. Do mutusi simpul titingon mandok hata do panitia pesta Huria ima amang Dr. Andes T. Sianipar MEP. Nomor 10 sada acara partangyangan wek tajahabema di stensil warta jemaat. Di nomor 12 inganan partangyangan wek ralat wek ket semani tarsurat di titingta ima keluarga Girsang sasitongna di bagasan keluarga El Lubis Boru Pardosi Nahinan alamat Jalan Seblutu Pasar 9 Gang Amal.
Torop ni ruasta nama dohoti parmingguan sekolah minggu tanggal 26 Mei 2024 dohot torop ruas nama dohoti parmingguan dohot torop ni ruas nama dohoti partangyangan wek dohot jadwal pelayanan di hari Senin tajahabema di stensil warta jemaat dohot impokus gerejata. Nomor 14 jadwal parkor tu minggu tanggal sia Juni 2024 minggu pagi Ina Maria dohot RNH HKBP. Minggu siang Ina Kamis Ina Jericho gabungan Jericho dohot lansia. Nomor 15 ruas na opname di rumah sakit dohotna pemulihan di Tonga Bagas. Murti Borusi Sagala wek Jericho pemulihan di rumah. Nomor 2 Maria Montes Boru Hutagalung wek Nasaret opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Patoluhon titing tambahan DP Simatupang wek Jericho opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Paopaton tambahan Sintua I Hutajulu wek Nasaret opname di rumah sakit Royal Prima. Palimahon titing tambahan M tambah wek Getsemani pemulihan di rumah. Nama make gedung sekolah minggu dohot gereja Boima Tabereng di Impokus ni gerejata. Ralat titing tanggal 26 bulan 5 2024. Pelean bulanan dohot tahunan. Parjolo keluarga K Sitinjak. KD Borusi Manjuntak. Wek Jericho tar surat 50.000. Seharusnya 300.000 rupiah. Paduahon keluarga Insinyur Awe Siregar. D Boru Saragih Turnip wek Jericho tar surat 600.000. Seharusnya 300.000 rupiah. Patuluhon keluarga Samuel F. Panjaitan MFY Boru Silalahi wek Jericho tersurat 600.000 rupiah. Seharusnya 300.000 rupiah. Dohot tok-tok ripe pembangunan. Tarsurat saldo 2.264.000 rupiah. Seharusnya 1.764.000 rupiah. Paduahon warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dohot keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni gerejata tu sentralisasi dohot non sentralisasi boy mata ida di lampiran kolom parhepengon ni huriata di mingguta sadarion. Hame mandok mauliate tu sude ruas napasahaton pelian bulanan, tahunan, perpuluhan, hamuleteon, diakoni sosial ni huriata, debatama mamasu-masu sude ruas ni huriata, horas. Dilihat kami
tu pembangunan dohot lansia asa rohamu tujolon parjoloma hupasatami tu lansia. Shalom. Songon nagaliat Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Nah hormati kami amang pendeta. Ka parhalado nami. Dot sude hamu hamanami nanami dot takana poso bulung ruasne HKBP Immanuel. Songon manguduti tikting naung di pasahat nakiningan ima taringot tu kegiatan ni lansia mamulus do aka ari salpudo songon nalugo mamulus do nang tiki salpu saluhutna marujung do nang sude aka jolma manadikon aka pabaenan dohot aka naniulana lausongoni do nang hita saluhutna hata namion terlobi matuhita lansia di HKBP ima naung marumur 60 tahun tugijang. Alai madok moliata dohita tu dewata, ala toktong dohita diramoti sahat rodi tikion. Nasugutan madok hata dohami nang dison, jala warbis sodo satokin pamulus ni ari dohot akatiki naso ni hilala. 48 tahun nasal puma aktifau mulai di huriaon. Sanga doau di soneh na KBP, sanga doau mengajar sekolah minggu, sanga doau do calon situa, masuk tu parkoran dohot akana asing. Salpu do saluhut na hirana baru dope. Jala sonari nunga saur matua au. Dang nihilala. Langsung ni dora nang hita saluhut na mulo taberek tupudi. Alaya doksada si halas sonot tasya debata. Toktong do hita diramoti. Di Jesaya 40 maya topat. Tekas do didok disi. Sahat tuha tua tuaonmu. Audo mangusuk kamu. Mangabing hamu. Sahat tu naubanok kamu. Mangopahamu. Dohot na paluahok kamu. Molehati madidebata. Sahat tuha tua tuota saunari. Toktong diramoti hita. Margeleng. Marpahoppu. Jala sahat tu sadarion. Di bagasan hahipasod do pehita boi. Sahat tu garejon. Pengalaman nasalpui. Totu porludui pasahatota naktuakan oposo. Alanido di bagasat tikion khusus na HKBP di bagasat tahunon sangat memberikan perhatian do tu lansia. Baru penatuari mulak utusan ni lansia seluruh distrik nadong di Indonesia mengikuti suatu pertemuan ramah tamah di HKBP Pusat di Piaraja di Tarutung. Jala mungkin tanggal 7 ngarodanganna mungkin pasaton nasida manangakah program-program manang rencana mengenai lansia. Jadi
kami sian HKBP Manuel memang sengaja do dangolo kami dohot dope untuk jadi pengurus di distrik. Alaniaha rikot dope di rohanami lao panguluhon lansia na adong di huriat tahun majo baru peanom meningkat di tatu gijang. Jadi disialani kami ma sebagai pengurus lansia tikion au sebagai ketua, Amang Tambunan sebagai sekretaris, inang Nyonya Toga Torop buru si Majuntak Nyonya si Majuntak buru Toga Torop sebagai bendahara dohot nasing. Jadi nunga huhatai kami hurencana kami bainot tama marsogot hari Senin tanggal 3 Juni pertangyangan untuk lansia. Jala huda kami ma sudah lansia nama runumur 10 tahun tugijang nadong di huriat tahun. Asa marsadani roha kita. Martangiak kita pasahaton saluhutna ngulutta poparata do sudi kiadatta tutuhani. Jalalaus disimarahita bernostalgia marsitariasan macai rikot doi di hita. Asa sehat kita. Asa gejang do parningotatta. Jadi alani do gomosma kami sian pengurus lansia mangudak kita. Ngau pasat kami nian undangan mungkin melalui pertangyangan, melalui aka perhala duta, asa marsogot hari Senin tanggal 3 Juni masuk mahita pukul 10.05 di gerejaon. Asa reta mahita saluhukna. Tugasta sebagai natua-tua nama. Dang boy behita gogo. Nungasal pu saluhukna. Molo di buku ni ada warna perjamita tulu ayat sada di dok disi salpudo saluhutna ya martikki bedo saluhutna hita pe martikki do dang gogo besir kita alai tapasada marohata ahana mana bu benota martangi yang mahita na parjolo tu diri tasadiri buado hita manal puhon aka ari-ari nama muluson dakta boto sadi hari ari-arita ikon selesai alai asa makubasi diri mahita tapasada marohata rapita di somanangion hatan itu hata rap hita martangiang dak kolam martangiang di hita martangiang tua kapoparata rap hita di son jala martangiang kita tuhuriata tua ka generasi tananaik ta tinggalkon asa adong ingoton nasida sian hita akan tua-tuana unang mahita salpu songoni dangadong kesan dia kana posotta dia kapoparata tatadikum ma akana uli akana denggan di huriat tahun suaksoni nang di poparata saluhuna alana macai rekok de ala nunga macai gudang berkat tajalo siad debata nunga macai gudang pasu-pasu tajalo siad debata ya di sada Musa 12 ayat 2 do ayat 3 di dok debata do tu sia Abraham pasu-pasuon nado akan nama masuk. Jadi sudedo kita dapota pasu-pasu siya debata. Jadi ikon tong do kita gabi pasu-pasu tu akka dongat tajolma. Terlebih mai tu akka generasi no poso dohot tu akka generasi ini huriata naksoni dohot akka poparata saluhutna. Tatinggal homma akan adenggan. Alani amanginang tamulai masian huriaon, tamulai ma marpungu hita, martangiak kita. Asa gabe pasu-pasu natajalui, gabe pasu-pasu nang tuaka poparata. Setabi parmisiau nang tuamang madita do tuita saluhu na. Tede hojosada ede sebagai pengingat di hita. Permusik nami hidup ini adalah kesempatan. Ilio debatado pe di hita tiki sautik tapakke matikion gabe pasu-pasu mahita tuaka poparata tunguluta. Rap mengedeo kita hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini
kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Mulai hati kita, mulai hati di Tuhata, mari kita para lansia jadi berkat buat semua poparan dan generasi kita. Tuhan memberkati, sampai ketemu besok jam 3 sore. Shalom. Mau lihat tabasahat tu pengurus lansia, tadukung ma program lansia Huriata Roma Hita Cugut. Mau lihat sonari hupasatamima tu panitia pesta tu amang tu majur sianipar MIV. Shalom. Horas Marita salutna. Mulai tema di Tuhata, mulai tema di Hita salutna. Nah hormati kami, Amang Pandita, Resort HKBP Manuel. Nah hormati kami, Sudi Parhalado HKBP Manuel. Nah holongi kami, kita sudah ruas HKBP Immanuel di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulai tema upasatami tuhita salutna dileot tiki tuhami ima panitia pesta ni gerejata suak songoni panitia pembangunan. Ada beberapa yang ingin kami sampaikan kepada kita. Yaitu kegiatan-kegiatan yang akan kita laksanakan di tahun ini. Ada 2 rencana yang akan kita laksanakan. Yang pertama, pesta ulang tahun gereja kita yang kebetulan jatuh pada tanggal 31 Mei, tanggal 31 Mei, dan itu akan kita rayakan di tanggal 30 Juni bulan ini, sekaligus pesta sending yang jatuh pada bulan Juni, di akhir bulan Juni, makanya kita satukan di tanggal 30 Juni. Dan puncak pesta kita akan kita adakan di tanggal 6 Oktober, yaitu pesta Gotilon dan pesta tahun Oikumene inklusif. Amanginang, kami
dari panitia mengajak kita semua untuk terlibat di dalam kegiatan pesta kita ini. Seperti yang kita ketahui, saya tidak akan bacakan lagi kegiatan-kegiatan yang akan kita laksanakan di pesta menyambut pesta sending di bulan Juni ini, karena semuanya sudah ada di surat titik kita. Kami hanya menyampaikan dan mengajak kita semua untuk terlibat langsung di acara-acara pesta kita ini, yaitu dari anak-anak sekolah minggu, remaja Naposo Bulung, Amaina, dan lansia untuk terlibat di acara pesta kita ini. Amanginang yang kami kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Hal kedua yang ingin kami sampaikan kepada kita yaitu dari pembangunan, yang kebetulan saya ketua pembangunan. Kami bisa sampaikan kepada kita bahwa kita sudah melakukan pembayaran atas tanah yang sudah kita beli. Tahap kedua, kita sudah melakukan pembayaran. Yang pertama 200 juta, yang kedua 180 juta, dan yang ketiga minggu lalu 250 juta. Seperti yang kita ketahui, harga tanah yang kita beli kemarin itu nilainya 880 juta. Berarti kita masih harus melakukan pembayaran 250 juta lagi. Dan pada saat ini di kas pembangunan sudah ada uang 150 juta dan masih kurang 100 juta lagi. Untuk itu Amanginang, kepada kita semua, seperti yang kita ketahui, yang sudah kita sampaikan kepada kita semua, bahwa ada tok-tok ripe untuk pembangunan yang nilainya 1 juta. Dan itu bisa kita cicil selama 1 tahun. Untuk itu kami minta dengan sangat kepada kita agar partisipasi kita untuk menyampaikan cicilan tok-tok ripe kita, agar kekurangan uang yang 100 juta bisa segera terrealisasi dan beberapa bulan ke depan kita bisa segera melunasi tanah yang kita beli. Itulah Amanginang yang bisa kami sampaikan kepada kita, dan sekali lagi kami minta partisipasi kita semua dalam kegiatan pesta kita maupun dalam pembangunan kita. Puji Tuhan, semoga apa yang kita kerjakan dan akan kita laksanakan menjadi berkat buat kita dan keluarga kita, menjadi berkat buat orang-orang sekitar kita, dan semoga kita selalu sehat dan dalam lindungan Tuhan Yesus Kristus. Molia tema Tuhita, Shalom, Horas Marita. Songonima titikta dohot buah-buah di mingguta sadarion, sehat hita diramoti Tuhan, Tuhan memberkati hita saluhutna. Amin. Aku jauh
Damini debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hatani debata dihita di parminggota Minggu Parjolo dong Trinitatis sadarion tersurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Korin. Surat paduahon biddu opat mamukasyan ayat 5 tolhasto ayat 12. Ujahama dihita 2 Korin opat ayat 5 tolhasto ayat 12. Songonon ma hatani debata. Aidada diri nami hujamita hami Kristus Jesusido pabua ibana Tuhan. Alai naposomuna dohami alani Yesus. Ai debata nama dokon marsinodang hatironi sian haholomoni. Ibana do patiurhon rohanami. Pabicar parbinotoan disangap ni debata na di bagasan buhi ni Kristusi. Alai di bagasan inganan namu ramatapor do artanamion. Asa debata na puna hagogoon na sumurungi. Unang hami. Dina saluhut do hami marhapur suhon alai dang hapusohan tarsosak alai dada terhapit na tarlili do hami alai datung pinasobu pinatinggakkon alai datung anggo abolong toktong do hupausung-usung hami di daging nami hamamate ni Yesus asa patar di daging nami nang hangongolu ni Yesus. Ay totongdo hami akka namangulu dope di pasaha tu hamatean ala ni Jesusi. Asa gabe patar nang hangongulu ni Jesus di daging nami naulo matei. Asa nama korhodo hamatean di bagasan hami, alai hanguluad do anggo di bagasan hamo. Ido sahat ni terupuki. Amanami nanami dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus anggo di partikiat tesinoaing lam gudang do tutu tabereng akka hamajuon lam gudang do tabereng akka haulion jala saluhut nei mabahen jolma tarhalongong manang longang tarhatotong manang tadok maju mana terkagum-kagum mamereng hasil ni akka teknologi nalam maju mamereng hasil ni akka pikiran-pikiran ni jolma nalam tu hebatna tutu tahamolate hondo akka perkembangan teknologi tutu tahamolate hondo akka hamajuan ni zaman tahamolate hondo nang akka ilmu parbinotoan, parsiajaran na macai tibuh marsikolai jol mai sahatu estolu jala sahatu nama bain penelitian sadiri meraih gelar profesor jala torop nang halak na tampil di muka umum pasahatun akka pencerahan pasahatun akka parbinotoan na mabahin jolma gabe lam bisuk jala lam malo. Alai tasadari manangdang amanginang. Nang pe teknologi lam canggih gudang akka na lam malo na bergelar doktor doh profesor gudang na tampil sebagai pembicara na mengajar hon ragam ni akka dalan ningolu alayadong do sada taida di bagasan partikiano na manginang ngolu ni jolmai mengalami kemerosotan di bagasan hagugoon sehebat-hebat apapun manusia sehebat-hebat apapun teknologi sepintar-pintar apapun seseorang menguasai sebuah ilmu pengetahuan alai ikon ingotot tado amanginang itu masih namanya manusia jol madopei jalangata boto anggo hagugoon ni sahala jolma tung napistar situtupei
tung na sangap situtupai, tung na mora situtupai, tung na di ibana pesude na di hasianganon, anggona margoar jolma hot doi dang manoktong jala nasa parbue ni pikiran ni jolma pe songo dia pe pistar ni i tong doi dang adong gelokna maradupon haguguon ni di bata. Asa tabireng nuaing pergeseran amanginang di bagasan ngulutta, orang mengagumkan manusia hebat, orang mengagumi, orang-orang mengkultuskan tokoh-tokoh tertentu yang dikenal manang alani hamalo onna. Alai gabelu pahita yang namanya manusia namargoar jolma dang manoktongi manang dia penadong di bagasanna. Jalan namargoar jolma tung soadong doi maribakon hagugoon ni debata. Amanginang turpukta di bagasan sadarion menungguli hita. Nang termasuk halak Kristeni sadiri. Orang Kristen justru belajar kepada orang-orang pintar di dunia ini. Orang Kristen sekarang banyak yang termotivasi dan mencari inspirasi dari orang-orang hebat di dunia ini. Orang-orang Kristen banyak mendasarkan hidupnya, menyusun rancangan-rancangan hidupnya berdasarkan pertimbangan ahli-ahli nadi portibion. Tapi satu yang ia lupakan, dang dijauhi bana goarni Tuhani, dang di luas ibana Tuhani nabongot tu bagasan rohana. Dia bisa mencari informasi yang banyak tentang ahli-ahli, ahli makanan, ahli gizi, ahli kesehatan, ahli politik. Dia bisa mengambil banyak waktu mencari informasi tentang orang-orang itu. Tapi tidak ada sedikit pun waktu yang mampu ia sediakan mencari Tuhan di dalam hidupnya. Alani ido gudang parbinotoan taboto, gudang akan apistar di tanoon, gudang akan kemajuan jupak kita, tapi kekuatan manusia itu dari dalam dirinya justru semakin rapuh. Alani doa manginang dengan saha perseawan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sukun-sukun buasa gabilam rapuh kita. Ditodong alogo pesautik ngamulai goyang hapor seota. Buasa gabilam rapuh kita amanginang di partikyata sinuaingon. Allah bukan Tuhan yang kita cari. Dang Tuhani natalului di bagasan ngulutta. Dang hapor seot tabe nagabi unok ni sikap manang tanggapatta. Taringot tuak kana masa di tonga-tongani pardalanatta. Manusia sudah cenderung masuk ke ranah emosi, perasaan, dan sering masuk ke ranah pikiran, utok-utok. Dia jarang masuk ke dalam ranah iman, haporseaon, yang melibatkan hati nurani, di mana hati nurani itulah yang bisa berkomunikasi dengan Tuhan. Jadi kita mungkin kelihatan penampilan kita karena pakaian kita, karena apa yang melekat di tubuh kita, kelihatan semakin berkilau, tetapi manusia batiniah kita kurus kerempeng, tidak berkuasa, gale-gale. Kita mungkin bisa menampakkan diri kita dengan fasilitas-fasilitas mewah yang boleh kita beli, mobil, rumah, dan harta benda lainnya yang sangat berharga. Dan kita menganggap dengan semua tampilan itu seolah-olah inilah saya, seorang yang powerful, berkuasa. Tapi kita sendiri di dalam diri kita merasa halak nagali dong, nang margelo, nang pe adong sudi aka power tay na tahilala na king na membentengi hita marhite kemewahan hidupi,
kita sendiri bisa merasakan amanginang pabua molo adong gangguan sautik pe di bagasan parngolota, kita sangat cemas minta ampun. Apa yang salah di dalam diri kita? Kita bentengi hidup kita dengan kemewahan, kita bentengi hidup kita dengan kekayaan, kita bentengi hidup kita dengan pikiran-pikiran nata anggap jago. Tapi satu yang hilang dari diri kita adalah hati nurani kita, di mana Tuhan seharusnya bisa berbicara secara bebas kepada kita dengan hati nurani. Alai sangat-sangat disayangkan, hati nurani itulah yang sering tidak kita pakai. Masuk dohita tu ranah perasaan, masuk dohita tu ranah pengetahuan doh utuk-utuk, tapi nurani kita sering kita abaikan. Alanido manginang dengan sahaporsiaon, Paulus madok ketika dia berkhotbah bukan dirinya yang dikhotbahkan. Waingon na gudangan na kapadita ni HKBP, maaf dia kena burju, walau marpungu-pungu, apiga mobilmu, apiga jabum, apiga tanom. Itu yang diperbincangkan. Ngagudang ka parbarita nauli dang be Kristus di jamitahon, dang be Kristus dibuan turuasi, alai aka parlawakon, aka barita-barita nasian portibio. Kristus menjadi tidak nampak, Kristus menjadi tidak terdengar dan tidak sampai kepada jemaat. Ido alana ruasi pega-begaledo tiap hari. Mula dong aka pesta, aka padita menghubungi aka ruasna mora. Tapi tidak pernah dibawa kepada jemaat itu Kristus yang menguatkan jemaat itu. Ala yang gohepeng ni jemaat ini dikuras. Neng lau padita itu son, telepon aka ruasi. Aha kebutuhan ni padita i telepon tu ruasi. Tapi Kristus tidak pernah dihadirkan kepada ruas itu. Ini yang Paulus katakan, dang diri nami hujamitahon, alai Kristusido. Laos ima unok ni jamita di bagasan tikyon tuhita amanginang. Kristusima tajalo. Mulo pena hurang malo aka perjamita di jolo on lahomat patorakon jamita itu hita. Sotong gabi malua berita taringot to Kristusi. Apa yang dipesankan oleh firman itu tentang Kristus, mari kita tangkap sekuat-kuatnya. Karena tanpa Kristus amanginang, apalah artinya sudi artatai doh jabatattai. Tanpa Kristus amanginang, apalah artinya pinopar nasihat na nilehon ni Tuhani dohot akan naung sikola tibu-tibui. Tanpa Kristus yang kita muliakan di dalam hidup kita, tanpa Kristus yang kita terima di dalam hidup kita, mari suang doi sasudi. Gudang donoeng nang aka perjamita di media sosial, bui berengot ta aka rangkuman ni jamita nasida. Mereka menanamkan supaya orang Kristen itu menjadi orang Kristen yang moralis. Ikon gabi burju dohamu amanginang ninna. Ikon jujur dohamu ninna. Ikon gabi na marsilehon-lehon dohamu ninna. Sadok diajarhon tusudi ruasi supaya menjadi Kristen yang betul-betul moralnya baik. Apakah ini salah amanginang? Salah. Karena tujuan kita mendengar khotbah bukanlah supaya kita menjadi baik. Molo taparhatopo amanginang gabi burju hita. Tapi kita kehilangan Yesus, heraso mungkin doi. Dangadong mungkin hita panen perbuih ni hau, anggu hau nadang tasuan. Jadi mau mawas do hita di akan adinggan di parangeta, memang tidak ada yang lain kecuali kita tanam sendiri pohon buah itu. Yesus mah pohon nai amanginang. Dan itu yang harus ada di hati kita. Baru mamar perbuihon nadinggan. Ahamai perbuih nadinggani akah nah burju marsilehon dan menjadi orang setia, menjadi orang jujur. Tidak mungkin amanginang buhi kita menjadi orang jujur.
pohonnya saja tidak tumbuh di hati kita. Anggona paula-ula jujur mungkin. Alai ala Yesus do nabui maparbuihuni sudah di bagasan roh hatta. Memang kita harus terima Yesus. Dan kita harus hidup setiap hari rapon Tuhan Yesus. Ido na dipatuduhon si Paulus dalam pelayanannya. Tidak sedikit pun ia menonjolkan dirinya. Meskipun banyak hal yang boleh ia tonjolkan sebagai orang Yahudi. Dada holan sembarangan halak Yahudi ibana. Alai gariada termasuk do ibana di golongan ahli Taurat. Tetapi dia tidak membanggakan dirinya sedikit pun. Karena umarga do di ibana. Kristusi nasahat tu akan au begi jamitana daripada akka kehebatan-kehebatan ni ibana pribadi. Ini menjadi cambukan kepada semua pelayan, kepada semua peserta paduan suara. Bukan diri kita yang akan nampak dan dihebat-hebatkan orang. Alai Kristusi mana tarida amanginang. Bagi semua pelayan, kita hadirkan kemuliaan Kristus di tonga-tonga niaka pakko basiotai anggo dirita doh nanaeng tapataridahon muncul akan tampil jemaat-jemaat yang gampang sekali diombang-ambingkan oleh yang namanya pencobaan. Alai mulunga hamuliauni Kristus muncul di antara pelayan doh di tonga-tonga niaka paduan suara, maka yang dihasilkannya adalah jemaat yang setiap hari melihat, jemaat yang setiap hari merasakan hamuliauni Kristus marhite na pina taridahon ni akka pelayani. Jemaat itu menjadi jemaat yang kuat karena dia tiap hari melihat kemuliaan Kristus. Napa dua hona manginang dongan saha persyaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok di ayat pitui di bagasan inganan namura matapor do artanamion. Asa debatana punah haguguun na sumurungi unang hami. Adong halak mempunyai karunia berdoa yang luar biasa. Ditangyak konimana malum sahik ni sasahalak malum. Jali dok konimana ngaber ko bekat tangyak ki. Ini yang terjadi amanginang. Puasa dang tusudehi ta di lehon karunia untuk berdoa. Dan ketika itu diberikan kepada kita, doa kita menjadi mujarab. Karena banyak orang menjadi dirinya yang nampak. Dang debata na mengelusi tangyangina tarida. Paulus berkata, nangpe gudang tangyang nga dia lusi debata, nangpe gudang tadda mujijak di patu pa ibana, alay di dok ibana, anggo hamion, songon inganan namura matapor doh. Hidup Paulus seperti tanah liat amanginang, tempat memasak kuali yang terbuat dari tanah liat, murah matapor, gampang pecah. Naing paduduhonon ni si Paulus, pabua anggo ibana namarhaga leodo. Tetapi meskipun Paulus adalah makhluk yang lemah, Tuhan menitipkan harta yang paling berharga di dalam makhluk yang lemah itu. Ima hamuliaon ni dibata. Jala omma naik konsi ingotot ta amanginang. Ketika kita pelayan, ketika kita melayani Tuhan, ketika kita hidup sebagai orang Kristen, pembawa cahaya dan kemuliaan Kristus, yang membawa itu adalah tanah liat, kuali dari tanah liat yang mudah pecah. Meskipun yang kita bawa itu adalah kemuliaan Tuhan. Jadi ahaduna tarida, mana yang akan diterima orang, mana yang akan dipuji orang, tanah liatido manang hamuliauni Kristus namar sinondangi. Harusnya hamuliauni Kristus namar sinodang. Tapi banyak pelayan-pelayan di zaman sekarang yang dia tampakkan, dia seolah-olah seperti wadah manang tempat yang berkilau, gabi tertutupi aha na di bagasan ni wadahi. Yesus ketika datang ke dunia amanginang, tidak perlu ditutup, dibungkus dengan tutup atau bungkus yang menarik. Yesus apa adanya, datang dalam wujud manusia,
songon nidok ni si Paulus di son inganan namu ramataporido dipakai ibana. Dan dia menjalani hari-harinya sebagai manusia sejati alai gabetarida ma hamuleoni di bata di bagasan diri ni ibana. Tantangan kita amanginang di bagasan partiket sinuaing ima mago jalamoro do hamuleoni Kristus karena semua kita telan, karena semua kita tutupi. Pelayan-pelayan pangula nagok tiki parhalado partohonan pangula naso partohonan, panitia-panitia, pengurus-pengurus seksi, semua menutup-nutupi kemuliaan Kristus. Dan yang dia tampakkan adalah dirinya, kehebatannya. Akhirnya jadilah persekutuan kita menjadi persekutuan yang lemah. Karena tidak ada satu orang pun yang melihat kemuliaan Kristus marhite persekutuanon. Semua sudah ditutupi. Yang dilihat oleh orang-orang jemaat persekutuan adalah penonjolan diri, kehebatan-kehebatan pribadi lepas pribadi di antara pelayani. Inilah yang membuat kita menjadi tidak kuat amanginang. Aidak kia tabereng hamuleon ni Kristus. Jarang bui tabereng di diri ni pelayani hamuleon ni Kristus na tugu songon na pinatuduhon ni Apostel Paulus. Jala omma singok-singok tuhita sudi. Kita adalah wadah yang terbuat dari tanah liat, tidak lebih. Dan dengan kesadaran diri yang seperti itulah hamanginang, kita mau tampilkan kemuliaan Kristus di tonga-tongani pelayanatta, di tonga-tongani parsauratta. Mulu salilingon, nggak terlalu merasa hebat kita, nggak terlalu menonjolkan diri kita, nggak terlalu merasa hebat kita dia ke pelayanattai, tatanggali mei. Bukan itu yang bisa membawa kemuliaan Kristus. Alai kebersahajaan itu dan kesadaran penuh bahwasannya holad debatado natuk si parsangapotlah jalan marmulia. Alan ido manginang tabereng ma ala dihanguluhon si Paulus do debata marhiti Kristus Jesus nabong di bagasan nguluna jala ido ari-ari dibuan ibana. Margugos itu tudo aposteli laho mabaritahon barita nauli. Meskipun di do ibana di ayat 8 saluhu dohami marhapor suhon nina ibana alayadong do lanjutanna alaidang hapusohan saluhu dohami tarsosak alaidang tarhapit saluhu dohami tarlili alaidang pinasobbu saluhu dohami pinatinggakkon alaidang tung abolong. Amanginang molotajaha ulaun apostel 20 ayat 12 satu ayat 10 kisah rasul pasal 23 ayat 12 sampai ayat 13 adong 40 halak bawa sian halak Yahudi bersumpah tidak makan dan tidak minum sebelum mereka membunuh Rasul Paulus. 40 halak luwi bawa bersumpah tidak akan makan dan tidak akan minum sebelum mereka membunuh Rasul Paulus. Mana ginoran si Paulus nakingani marhapur suhon alai dang hapusohan. Tapi mampukah 40 orang itu meskipun mereka bersumpah untuk membunuh Paulus? Dang mampu. Atik baikot dihilala si Paulus dilili ibana tu sadaan dilili tu sadao. Ala yang gohosan si Paulus tung sotar hahuani si 40 halakido. Tabayak kemamanginang. Hula dua penoyang madokon iba di huriau. Na somanga nau saliling suhunu padira si majuta enna. Betumakon na mamaporos iba. Tang natolak beba memikir-mikir honi. Tapi ini 40 orang. Jala ala di bagasan diri ni si Paulus do Kristusi tung di hamonakon ibana do. Nangpe dia mengalami pergumulan, tapi dia tetap merasakan kemenangan demi kemenangan di bagasan dirina. Dang madili ibana, jaladang gabe lam tutoruna harga dirina. Dang gabe si ulah hajahatun ibana, gabe berubah nilai-nilai na dinggan di bagasan ibana. Nang piragam akka panosak ni portipion
diadopi ibana. Alani do manami nanami dongat sahapur siaon, ini yang kurang dari hidup kita sekarang. Kita mencari kekuatan berdasarkan harta, kedudukan, pangkat jabatan, dot akka haulion na ditawarhon portibion. Tetapi justru kita semakin terpuruk dan semakin lemah. Marjamita una sugu di sekolah minggu, namanginang jamita sian opak Musa 10 tulu. Disuruh si Musa ma 12 halak lahu mengintai kota Kanaan. Taboto doa manginang ahana perjolo eko si intayon ni si 12 halaki. Perhatikan penduduknya, apakah kuat atau lemah. Jalanani intai ni si bolisi siak kita amanginang. Moloneng roy bana tu gerejon. Eko perjolo ridok. Perhatikan jemaatnya. Apakah jemaatnya kuat atau lemah? Nagaledo hita idaun ni si bolisi. Molo dangadong Kristus di bagasan hita. Nagaledo HKBP Immanuelon. Molo dangadong di patujolo hasangapon ni Kristus. Di tonga-tonga ni ruas dohot parhaladona. Dan iblis akan berkata, kita serang HKBP Immanuel. Ternyata jemaat dan parhaladonya lemah. Alania lemah. Aladang adong Kristus di parsangapi, di patujolo, di tonga-tonga ni hurye. Alani doa manginang, ngadi patuduhon hatani di batatu hita di bagasan sadarion, ngulak mahita. Tapatibul ma Kristusi, taloas ma Kristusi, marhuaso di bagasan ngulutta, keluargata, parsaurata, manangahapin amasa, saliling di si Kristus. Tung sotar hahuani nama saidu hita. Kita akan tampil menjadi orang-orang beriman yang kuat karena Kristus ada di tengah-tengah kita. Amin. Martani yang mahita. Mauliate madihuali Tuhan di bata di hatam nakutangi hok kami di parminggon nami sadarion. Homa ali Kristus nagabi ojahan di sudi ngulu nami. Manangahapin amasa di ngulu nami, molohodo mian jela rap dohot hami, dang tarhahuani namasai hami. Gabi halak namar gugu do hami. Nunga di patuduhon na posom Apostel Paulus, songo dia ngulu na di bagasan gonggoman ni Kristus. Tutu situtu margugu ibana. Nangpe margati pasoring roha mauloni manosak nguluna, ale takasdo, bui di hamonakon ibana haguguon ni Kristus. Marsangap doho ali Kristus marhiti-hiti pakkobasion ni naposomi nang hami pe Tuhan mangido hami tu adupanmu naing ma marhamonanga kami di bagasan Kristus ganup ari mahami tutong marparsauran dohot ibana mangulahon lomoni rohana jala totong radi ditugu-tugu tu bagasan hasitongan nani ajar honna. Ali Tuhan tiup matangan nami, pasu-pasu mahami, pargugui hami. Asa totong ho rap di tonga-tonga nami, di paranguluan nami yon. Tuhan Jehovah di batama nami, saya si roham, totong ma urupiah karuasmu, na di bagasan parsahiton. Lehon hagugoon nasiakui, mian moho ali Kristus madongani, akaruasmu kaparhaladom na di bagasan parsahiton. Asa sonang dihilala nasida, holan pamatang nasida do marsahit, alai ala rap doho nasida, pasu-pasu na matsebel gadui, ubalga sian akka pangiduan nasida imahama malum, molo takasdo dihilala nasida ho ali Tuhan rap doho nasida, nunga lubi-lubi sian na malum dihilala nasida, ala ni holongmu napatar di nasida. Tuhan nasiroham, pamalum makaruasmi na marsahit, jala pakilalahon maholong mi tuna sida ganuk marsada-sada. Tiaka na tongon marsahit Tuhan di wartahon di bagasan parminggon nami sadarion. Ima inang murti boru sagala sianwik Jericho na pemulihan di tongani bagasna. Songonima nang inang Maria Montes boru Tagalong wik Nazaret na op nami di rumah sakit Bunda Tamrin. Di amang DP Simangunsong, sianwik Jericho na opnami di rumah sakit Bunda Tamrin. Di amang Situa Hutajulu, sianwik Nazaret na opnami di rumah sakit Royal Prima.
dohok diamang tabah sian wigit semane pemulihan di tongani bagasna. Tuhan, dang hurang gajang tangamu mamasu-masuhun akka hama malum di akar wasmi namar sahiti. Alanido Roma ho Tuhan, topot manasida, jala pasahat matuna sida, hobarto akka lomoni roham, napatut si jalon nasida siakko. Asini roham mamanggohi akar wasmi namar sahiti, jala margugo manasida Tuhan, marhiti harorom manopot ngulu nasida ganuk marsada-sada. Dihamulatihon rohanami Tuhan, kadinggan ni basam marhite umur nagajang na pinasahakmu tuak karwasmu na marulang tahun di bagasan mingguon sanguninang na marulang tahun parsaripeon. Saya manoktong maho Tuhan manabay las ni roha manabay pasu-pasu di karwasmu na marulang tahun kelahiran dohot na marulang tahun parsaripeon. Sanguni mali jahuba Tuhan nami ruas menaing mardongan saripe pasu-pasu ma Tuhan ruasmi asa gabi rumah tangga na totong rap dohot Kristus asa tang terhahwa ni galubang parnguluanon par rumah tangga nasida molohot nasida di bagasan Kristus di par rumah tangga nasida. Songoni mali Tuhan aka program na naing patupaon nami di tonga-tonga ni huriam di tahun oikumene inklusif di pesta nami na naing patupaon nami dohot dia ke kegiatan-kegiatan namar pardongon untuk ulang tahun huria dohot nang di pesta sending patulus jala pasu-pasu may rapokoma saluhu namar dalan ulawni jala pasanga pokoma ali Kristus sude ulawni husak kapihami jala hupatu pahami ali jahuba Tuhan nami nang diaka program di seksi lansia ni huriam di parsitutuan ni pengurus lansia nang pabakiton pahehehon semangat di lansia ni huriam saya pasu-pasu ma Tuhan jala arahon ma ruas ni huriam ama ina naung lansia asa marsitutu Tuhan madohoti akka kegiatan ni asalam di bagasan ho ali Kristus akka amanami ina nami lansia di akka hatuaon nasida lam margugo nasida margugo ala ni huason ni Kristus na patauhon nasida ali jahuba di bata manami nang di akka ulaon nami sa minggon say homa Tuhan na madjuluan nilak kanami di botohodo ahana naing patupon nami akasihol ni rohanami atong pasu-pasu mahami Tuhan parguguy mahami rap mahodohot hami posdo rohanami koklas ni roha hami kok pasu-pasu di bagasan panugundogonmu marhiti Jesus Kristus Tuhan nami tangi homma tangi yang namion amin. Maret de mahita laos tapasaha ma peliat ta tujulo.
Tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu perhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panisanami, di dosa ni dongan na mardu satu hami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dupakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarohom madamena tu todim.